Maulid Nabi besar Muhammad SAW niki, bagaimana kita berpikir madrasahnya Rasulullah niki harus kita hidupkan kembali. Ya. Madrasah niki bukan bangunan, nenten, ya. Makin niki kalau kita berpikir madrasah, oh bangunan, ya. Ada temboknya, ada pintunya, ada halaman, ada gerbang. Niki bangunan, bukan madrasah. Madrasahnya baginda Nabi SAW itu ada 3. Yang pertama, madrasah yang ada di masjid. Niki pertama. Kemudian yang kedua, madrasah yang ada di rumah-rumah orang Islam. Yang ketiga, madrasah yang ada di tempat-tempat sekolahnya umat Islam. Jalla ta'ala, seandainya 3 ini hidup, ya, maka insya Allah agamanya baginda Nabi SAW ini akan kekal, berkekalan sampai kapan. Mau COVID kah namanya, mau apakah namanya, kalau 3 ini hidup, maka agama ini tidak akan pernah mati. Sekolah karena lantaran Nabi corona, masih di sekolah makin ini, sekolahan, daring bahasa makin ini, dalam jaringan pakai HP. Seandainya 2 madrasah ini masih hidup, madrasah masjid dan madrasah rumah-rumah orang Islam hidup dengan agama, ada anak-anak belajar Al-Quran, orang tuanya juga belajar Al-Quran, menghidupkan majelis-majelis salawat, menghidupkan salat berjamaah. Maka walaupun semua madrasah sekolah ini tutup, tetap nama baginda Nabi SAW tidak akan pernah hilang dari bumi Lombok ini. Maka jamaah ta'ala, ya, Chechnya niki, satu negara yang dulu dijajah oleh komunis. Niki jangankan masjid, nama saya tidak boleh Islam. Nama niki tidak boleh Islam. Solat niki tidak boleh. Siapa yang pegang Quran akan dipenjara. Tetapi subhanallah, beberapa tahun berikutnya, sekarang niki Chechnya niki menjadi satu negara yang menjadi percontohan bagi negara-negara Islam yang lain. Maka padahal mereka hidup di bawah tekanan orang-orang ilhad, orang mulhidin, orang-orang ateisme. Ya. Jadi ketika Uni Soviet ini menguasai menjadi satu negara, setelah Perang Dunia Kedua maka pecah, maka ternyata jemaah ta'ala agama di negara-negara jajahan Uni Soviet ini ternyata masih ada. Mereka tidak punya madrasah, mereka tidak punya masjid, tetapi mereka masih punya rumah. Yang dalam rumah-rumah itu mereka masih menghidupkan agama. Ya, mereka mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak mereka di rumah. Ya. Maka benar ta'ala 3 madrasah inilah yang harus kita hidupkan sama-sama. Makin niki. Ya. Maka alhamdulillah niki dengan adanya Nabi pengajian Al-Quran, ya, di musola pelinggih niki satu benteng kuat, ya. Maka anak-anak kita niki penting, ya. Kita kenalkan mereka dengan agama, ya, dengan Al-Quran. Kita mulai dari aksara yang betul, ya. Termasuk dalamnya mentashih bacaan Al-Quran, ya. Salah satu yang terlupakan, ya, oleh umat hari ini, mereka tidak lupa membaca Al-Quran, tetapi umat hari ini melupakan kaifa naqra'u ka qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara kita membaca Quran berbentan sak terbaca sesida Nabi. Nggih. Nendek terbaca Quran kemele itu doang. Menin tak tahu menin tak baca. Nggih. Ia tak tajahlah isi amak, ia tak tajahlah si papuk pun. Padahal baginda Nabi SAW bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ali bin Abi Thalib, Iqra'ul Qur'ana kama 'ullimtum. Iqra'ul Qur'an, bacalah Quran kama 'ullimtum, sebagaimana kalian diajar. Sebagaimana kalian diajar. Berarti kita nih punya kewajiban
membaca sebagaimana bacaan guru, yang guru itu membaca kepada gurunya, gurunya membaca kepada gurunya, gurunya ke gurunya. Silsilah rantai bacaan itu sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang terkenal oleh para ulama namanya as-sanad. Yani qiraatul Quran bis sanadil muttasil, membaca Quran dengan sanad yang bersambung sampai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang susahnya para jemaah, amun sekolah niki misal nggih matematik tajah kanak niki 1 tambah 1 sama dengan 2, makin nia kembangan tahu najah diri nggih. Tetapi kalau Al-Qur'an niki tidak bisa seperti ini ke. Al-Qur'an niki adalah pengajaran yang langsung dari mulut ke mulut, dari Bismillahirrahmanirrahim Al-Fatihah sampai minal jinnati wan nas. Nggih, dan itu harus didengar oleh guru dari awal sampai akhir, sehingga baru kita mengatakan dia telah membaca sebagaimana bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamana taala ada seorang masyayikh yang alhamdulillah beliau niki sekarang menjadi rujukan internasional Quran, yang bertemu dengan beliau Ramadan yang sebelum corona niki. Yang bertemu waktu itu di Mekah, di apa satu hotel, lupa kan namanya, samping Mekah. Nama beliau Syekhuna Syekh Aiman Rushdi Suwaid hafizahullah taala. Beliau niki adalah pimpinan Quran untuk internasional yang ada di naungan Rabita Alam Islami yang berpusat di Mekah. Beliau niki bercerita, beliau niki aslinya daripada Syria, kemudian beliau melanjutkan pelajarannya ke Mesir. Di Mesir niki beliau bertemu dengan satu syekh besar, Syekh Ahmad Abdul Aziz Az-Zayyat rahimahullah ta'ala. Beliau niki buta, okay? Tidak bisa melihat. Beliau berangkat dari Syria kemudian ke Mesir. Beliau ada waktu sekitar 3 sampai 4 bulan. Dan beliau harus mengambil bacaan qiraah asyarah, 10 riwayat yang telah terkenal di kalangan para qari, namanya qari 10. Dimulai daripada Imam Nafi', Ibnu Katsir, Abu Amr, Ibnu Amir, Hamzah, Ali Al-Kisai, Al-Imam Asim rahimahullah ta'ala, dan lain sebagainya sampai 10 qari. Singkat cerita, beliau niki berguru dengan Syekh Ahmad Az-Zayyat, dan untuk menghabiskan 10 qiraat niki dalam jangka 4 bulan. Masa yang betul-betul singkat sekali. Maka subhanallah kecintaannya ya, kepada Al-Quran. Beliau niki membaca hafalan dengan qiraat 10 di hadapan guru beliau dalam keadaan buta dan sudah tua, umur 70-an waktu itu. Tetapi subhanallah, dia ingin menceritakan bagaimana pentingnya orang itu membaca Al-Quran dari awal sampai akhir dengan seorang guru. Ini penting. Maka beliau bercerita, waktu itu saya membaca Quran kepada guru saya, kata beliau, tiba-tiba di tengah-tengah saya mengaji, gurunya berdiri. Berdiri, duduk lagi, berdiri lagi, duduk lagi, berdiri lagi, duduk lagi. Maka beliau ditanya, kenapa wahai Tuan Syekh, kenapa tidak duduk saja? Beliau mengatakan, saya, kata guru beliau, dalam keadaan buta, saya kalau duduk itu ngantuk. Saya kalau duduk ngantuk, ya. Jadi kalau ngantuk, nanti mana bacaan yang dibaca oleh murid selama disimak dalam keadaan ngantuk oleh guru itu tidak sah. Tidak sah. Jadi harus didengar oleh guru per huruf. Niki. Maka beliau mengatakan, ya bunayya, wahai anakku, kamu jauh datang dari Syria ke sini. Makanya pira ongkos bahan sugulan, terus waktu sekedik bahasa niki. Maka saya sayang kepada kamu. Kalau saya sampai ngantuk nanti sanatnya niki tidak bersambung. Setelah dia membaca 30 juz, maka dia akan mengatakan, saya telah mengajarkan kepada kamu 30 juz, padahal yang ngantuk. Niki apalagi tabe
cara guru hak cara laik kayak niki nggih. 3, 4 murid niki baca Quran. Nggih, hasake doang dan pasti Nabi kena. Kalau anak satu salah niki itu pun belum pasti dia bisa tegur, bisa perbaiki bacaannya, apalagi lebih daripada satu, nggih. Maka Allah Taala membaca Quran bisanadil muttasil ila Rasulullah SAW. Ini sunnah yang perlu dihidupkan. Mau sila kira-kira saya sawah bani jamin diri makin baca Quran oleh Fatihah sampai An-Nas yen barantan baca di sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makin niki mungkin yang angkat tangan boleh yang kasih hadiah. Nggih. Nggih. Alhamdulillah al-faqir itu diberikan rezeki Allah SWT perkara niki. Alhamdulillah di niki nggih Pak Hasbullah beliau napiara nika menghidupkan nggih napiar menghidupkan sunnah baca Quran itu kembali nggih. Maka niki satu kesyukuran yang harus kita kembangkan kembali nggih. Dan niki bukan hanya untuk anak-anak nggih, termasuk untuk kita-kita yang dewasa niki nggih. Para sahabat Rasulullah SAW dahulu niki setelah mereka nikah masuk Islam, syahadat, kemudian diajarin sholat. Nabi dalam sholat niki Al-Fatihah. Searang Fatihah niki para jamaah sekek doang salah huruf niki atau sekek huruf niki tasydid niki telah 20 tahun sembahyang niki dan diterima hasil sida Allah. Niki nas para ulama fikih. Tasydid dalam Al-Fatihah niki pire. Nah, sampun ngindang. Pire sepeduk bahasa niki. Sepeduk. Tasydid sepeduk. Pire sepeduk Fatihah apa? Nggih. Tunas je lo. Nggih. Rata-rata kurang tahu nggih alhamdulillah. Jadi sepeduk Fatihah niki 14. Oleh bismillah lagu niki nggih. Mazhab Lingkitiang bismillah niki termasuk Al-Fatihah. 14 sepeduk. Sekeen doang napiara niki. Telang sepeduk niki ndek nesah kelapu sembayang. Oleh takbir sampai salah. Aro ustaz sang ngarang laga sila bakitapan bali lumbar. Niki famana asqata tashdidan min tashdidatil Fatihati batalat salatuhu. Saya teteh sekek sepeduk doang. Fatihah niki den sambayang. Nah, sak paling kerang niki nggih teteh li Fatihah niki tasydid li walad dhalin. Nggih walad ghairil maghdubi alaihim waladdallin nih dallin. Seharusnya waladdall. Ini kita gas sekali. Gitu tegas sekali niki waladdallin. Waladdallin nih. Niki pira tahun disembayang habaran niki batilatun batal. Taku ustaz berembewah 16 tahun nomor ketia. Sawah mudahan maafan sida Allah SWT lagu. Yang kedepannya kita jangan mengulangi kembali. Ya. Maka niki perlu kita memperbaiki bacaan Al-Quran kita. Ya. Bacaan Al-Quran kita niki sangat-sangat penting. Ya. Dan bacaan Quran niki seperti tadi yang sampaikan, hubung kaitnya dengan sholat niki banyak sekali. Ya. Dalam tahiyat juga seperti niki. Ya. Tahiyat niki juga wajib tasydid niki dijaga. Kadang-kadang at-tahiyat niki at-tahiyat batal at-tahiyyat. Niki at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatul assalamu alayka ayyuhan nabi asyhadu an la illallah ini kurangan batal. Maka ta'ala nikilah faedah kita berkumpul pada hari niki untuk memperingati Maulid, karena kita ingin bagaimana Maulid kita niki lebih lagi. Setiap Maulid niki ada peningkatan dalam bacaan Quran kita, ada peningkatan dalam sholat kita,
ada peningkatan kita kepada mengetahui identitas jati diri kita sebagai umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Maka semoga dengan peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam kali ini Allah SWT memberikan taufik, pertolongan kepada tiang dan para jemaah untuk menghidupkan apa-apa yang sudah kita sama-sama dengar tadi niki. Niki yang bisa saya sampaikan. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.